Kardom, neli men Pangbong Rongphar. Ne abangke Raj Rongphar. Kela tum arta ko-an lo? Ne 19 years old. Ne abangke 20. 20. Arnisi la Mukrang Day ke-en. Lapen inut osopi atum alam kipen, inut osopi penang an areng atum osopi. Oh. Laso ko nangtum si hadak kedo adim an kejadun pusi. Oh, nelitum si ya jadunlo. Si kejadun lo ma Anton penang. La alam abangke la ne a-phone along nang-call he. Hala nang-call. La komatne hala long pu, la famous lo mati Facebook along he. Oh. Ato la tong alambor pine pine he. Amat phone nang-call lo, son son room nangjadun tha ya. Nelitum ta ketheng damji pu asonte room ta jadun hai he. Amat thang alam ta nangthanthe, hadak le-et lo. Amat hadak si sarmar pen nangtum ajat kejui pu lahai si kebok ya. Emergency pu ya nelitum aphan than ba, amat nelitum ta jirpi bon pu ya le he. Amat room abang paklang paklang dundetlo. Amat ke first ke latum pini ave lang. Lam arju arju pen lang bon aphi ke theng la thenglo ya lo hala first areng keso Mirmili han abang. Aphu keso la ta. Keso la ta. Lang hadak kip la latum he. Aphi ke pachehanglo, ajatlo. Anke la Mukrang abang nangthondun bon ke la aphi la phone pa-call chehang oi putlo. Ma pen lo, ma pen. Long atum nangkehang pon ma nangtum? Long kali, long pen halatum son, connection do bon latum. Connection do ajat bon. Long pen Dengjir. Dengjir ke komatlo? Dengjir non ladak, non la, kedo abang lo. Hala, ketheng. Oh, ketheng. Bisi la si ketheng ke. Dengjir si ketheng. Oh. Ma hala Arjilin atum aphan abangke nangtum non het ma pensi jui damlo pu ya le he. Phone si call thap pu ya lo amat. Kai ke la ik Mukrang han he. Ik pusi kanghang cho amat pini abangke Mukrang. Nalo do nang vang tha pu ya le he. Alam athanthe te ho. Amat komat Mukrang lo pu ya lo ke, hadak abangke Mukrang pek-et he. Ma hala dak rok so atum do he, somar atum he. Ma latum abangke Mukrang pek-et ke sarmar lo ke pu ya. Amat ne phone chingki selo. Ma lo nang pu ya lo. Ne bi sang ho Mukrang pek-et ho. Pine kam do ma. Jo problem do chelo latum pu ya le he. Amat nanghan ne thang alam ave pulo, ne ta mathalo sar Mukrang pek-et ke mane lasonsi amonit ke pu ya lo he matha abang he. Aku pesan. Ha. Sarmar ke kali lang bon. Risomar. Hadak abangke, la Dengjir abangke konat asor lo? Dengjir abangke Birla. Birla along ba. Hala Birla. Ako abangke chinine lang laso ju abang. Pura exact ke chinine lang. Laso ju abang si na. Ke chinine lang. Bang dak dolo la ketheng ke bang. Ketheng, Okorjang banghini, Sarpimar banghini, ke la pinso atum pinan an bang throk. Ke bang. Anke la banghini vet, ketheng bang hala inut Sarpimar do Rongklarbong pu ko ni ke non inut ban bang longdam lo. Nangtum kachinidun ateng ke kopi apotsi ketheng pulo? Mane latum ta a-reason chini de. First pen latum nanghang lo de nang-call lo. Nangchetong tha ik son son itum latum aphan emergency pu ya. Anke latum ta jirpi si tin lo, amat ke thondun lo he. Dak lo room son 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 pulo amat ta along sodun la. Anke dak pen latum chingki chingki lo anke direct thengphit lo bon. Latum amek hini pen theklong de ya si ketheng ajat bon. Anke alam latum ta a-proof he, pi a-proof pensi netum aphan son son nangketheng lo pu a-proof chepaklang thekthe. Ini a-proof chepaklang bo pulo he latum. Amat nangpaklangpo dambom ho, mate pung pinso pensi nangtum son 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 bo pu ya le he. Amat netum bala flyover adung hongkok lo anke sar so atum nangchedun hai de katlap lo. La theng-et ta, mane netum aphan ke ajat alam ta thanri pusi la. Nang chiniri ya. Anke puthot adap ta phone hang pidam lang, phone ta var pidak. Lang jok piplung, sim ta inglokpet pusi nangthan amat. Non pini abangke phone abang long pilok le he. Nangther nangther dam selang pi. Oh. Mo nangtum, ha? Arlo kedo alam ta do ajat lahai alam paling palik lo te he. Naho palik. Kali. Ho kala karbu abang. Nangkether abang hala Dengjir. Ketheng nai abang lo lake. Ketheng nai abang, oh. Nangtum nangkether. Oh. Anke chaku ta odong lang la. Oh. Achu ta kerotji pu mane abang chaku abang chidun jok le. Oh. Ko sisa ta odong, sisa ta inut Sarpimar chidun jok le. Oh, anke tovar along anta thengsop lang bon, pachingko akengkhu amek kado. Laso ketheng ahut room amalik atum thekdun longle. Room amalik atum theklongle. Theklongle. Ko-an apor along si ketheng dam? Oh. 11. 9, 10. Oh, 9, 10 lo. Ajo. Oh. Ajo. Adim ke kodak ne? La Hempi Hotel pen apar servicing do mati. La chethengdun lo hem ekta dui la dinglen. Dinglo ne ya. Nangtum ketheng ahut pi pulo rapdun le ke? Mane nangtum ta laso kali. Ahok bon pu jalo netum ta he. Ahok si latum achiklem bon pu jalo netum ta rapdun det lo. Amat non ketheng ajat et pen ajat he. Amat latum abangke kachephere so dokok jalo. Amat netum ta dak pen ne latum amek hini theklong pen le theng kali pu jalo. Latum abangke la Sarpimar kaningje ateng pote son son bon em. akorpo pen do, anke la akorpo piso abang pregnant be anke medical si do, anke lahai, anke penan abangke lahai atum pen ju phoi phai theklongdun pu ya. La Nangtum, nangtum kethekdun long pen non kamatha kosonlo, komatlo kechokche ke? Kechokche ke la ketheng, mane ketheng atum. Oh, ketheng atum than a-proof ave pensi ketheng. Latum he, salmar pen bata, salmar nangpaklang amtha bata paklang akthe mati latum. Angka pine aning keso pensi ketheng dam ma pu. Kechokche ketheng atumlo. Danger pu atumlo. Danger. Nangtum aphan nangjadun tha tangka nangpipo pu alam ta. Oh, tangka. Tangka abang nangpipe, tangka hang tang he, alam ta, alam ta nangpurphe. Tangka nangkipi pen kejadun kali. Oh, kali, tangka kali. Ta pipe arso ra dai dulu ke. Ajat ta pipe. Ako netum aphan ta ajirpi bon pu ya netum ta first he. Amal si thondun ajat lo. Hidi lahai alam dui pu ya netum chindelo he. First pen than the mati. First pen chini laple than, than dede he. La areng kesovek atum pen nangtum ke chechini. Oh, chechini, chechini, jirpi pu ya. Jirpilo. Anke kesap nai ta latum aphan. La danger sap nailo. Aina pen ta angnung anta hengdak ya lo. Akeng anta sap keng anta lo. Akeng anon tikok yok long he kedam. Ne kesap dor ve ulang, pesalang ta ali long ra.